Roedd yn wlad honno fi geiliaid yn gwylio ei braidd rhag ei llarpion un lle. Daeth angel yr arglwydd mewn didwyll fodd dedwydd i dreithi ddynt newydd o'r ne. Fab diw tra gwyddoldeb yn gorwedd mewn preseb, Trin undeb mewn pirdeb heb ball, cyd ganwn o goniant yn felys i foliant, fe'n tynnodd o feddiant y fall. Na gofnwch blant seion fe welir diwolion a'i gynandra gwynion i gyd. Yn lan wedi canu yng ngwerthfawr waed Iesu maint fi beiddi'n y byd. Yn yr hyddion o'i cystydd yn canmol i harglwydd, yn cario har balmwydd bob un, mewn teyrnas uwch deiar fel haul yn drahawddgar, heb garchar na galar na gwyn. Ar bachgen bach Iesu fydd testyn y canu, fi'n gweudi'n prynu ar y pren, yn ffyddlon gantorion o nifer blant seion, bob ni'n air un moddion. Amen. The National Assembly for Wales is the democratically elected body that represents the interests of Wales and its people, makes laws for Wales, and holds the Welsh Government to account. For more information and to find out who represents you, go to assemblywales.org or follow us on Facebook and Twitter.